Bai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 21. Danki pa e viktoria, Señor. Señor, bo poder ta yena rei ku alegria. Kon kontentu e ta ku e viktoria ku b'a duna. Bo a kumpli ku deseo hundu den su kurason. Bo no a neng'é loke su boka a pidi. Bo a akoh'é ku bendishonnan presioso. Bo a bistié korona di oro puru. Ta bida el a pidi. Ata b'a dun'é. Un bida largu, Un bida duradero. Su realse ta grandi ya ku bo a protegé. Bo a bistié ku dignidat i splendor. Komo bo a konsedé bo bendishon pa tur tempu. Bo presensia ta yena su alma ku alegria. Pasobra rei ta pone su konfiansa den Señor. Pa bondat di Dios Altísimo e no ta tambaldiá. Mare bo man por bati tur bo enemigunan. Mare bo man drechi dal tur ku ta odiá bo. Pega nan na kandela manera un fòrnu, dia ku bo reis riba nan. Señor lo devorá nan den su furia. Kandela lo kome nan tur. Pone tur nan yunan disparsé fo'i riba mundu, tur nan desendientenan fo'i entre hende. Maske nan ta plania pa hasibo un kos malu, maske nan ta kònkel kontra bo, nan lo no logra. Pasobra bo ta pone nan bira hui bai, bo ta arma bo boog kla pa tira riba nan. Lanta riba, Señor, ku bo forsa. Nos lo kanta i selebrá bo poder. Salmo 21, un salmo hopi poderoso, gradisiendo Dios pa un viktoria, anto pidiendo Dios pa tur enemigu plama. Enemigunan di nos kas, enemigunan di nos alma, enemigunan di nos mente, hendenan ku ta yalurs pa yaluzi plama, hendenan ku ta destruktivo pa destrukshon plama, hendenan ku no tin bondat den nan p'esaki plama, hendenan ku tin solamente maldat den nan mente i den nan kurason pa maldat plama, hendenan ku ta wòrdu usá dor di Pensamentunan amargo, p'e amargura aki plama. Nos ta pidi Dios awe pa tur tur kos ku bini riba nos kaminda ta solamente bendishon, mas bendishon i mas bendishon, pa su gloria por manifestá den nos bida, den bida di nos famia i den bida di tur esnan ku nos ta stima.